Jollibee. So alam ko na agad. Alam ko na agad kung saan siya papunta. Hintayin lang natin. Yung Shana May. Shana May? Sabi ka? Ay ka na, ma'am? Dito na lang kayo? Thank you po. Kalimutan ko bigyan ng sticker si madam. Next booking. Second booking, let's go. Commonwealth papuntang Trinoma. Sir Main. Sorry ka po. Sige po. Okay na po kaya? Sorry mama. Thank you po. Freeze. Mag-shower cap ka pa. Okay na po ma'am. Nakakunik po yung card. Mama, nagre-record ako eh. Thank you ma'am. Train? Okay. Shower ka. Mama, sticker. Nagre-record kasi ako eh. Baka gusto mo lang manood. Thank you po. Okay na po ma'am. Nagre-record ako eh. Thank you po. Jen? Shower ka pa? Ano lang. Speaker sir, nag-ano ako eh. Nagre-record ako eh. Tapos pag gusto mo lang manood.
Thank you po. Well done. Let's go. Cardo. Ay na sir. Tapos na. Nagre-record kasi ako eh. Thank you po. Tara na. Kaya na. Speaker pala ba? Gusto mo? Nagre-record kasi ako eh. Ay, sige po. Pero bago pa lang. Sige, thank you po. Sige. Thank you rin po. Ano? Nililigaw ako ng waist ko? Yung kumanaway siya yung... Andyan na ako. Biglang Saan na yun, kuya? Yung Berlin na inano ko doon sa Commonwealth. sa may batasan. Commonwealth, dyan papasok. Commonwealth ang daan. Pabatasan. Oh. Sa may sandi. Morning, kuya. Ganda dito. Oh, dami na sasakyan, no? Masaya magkano, kuya? Sorry. Grabe yung init. Galing sir ah. Sige, lapag mo lang dyan sir. Kim? Okay. Up sir? Di na? Okay. Thank you, thank you. Sorry ma'am ah. Sumingit lang ako eh. Thank you. Ate, sticker. Nagre-record ako eh. Baka gusto mo lang. Sige, thank you. Okay na lang. Okay lang ba? Ha? Okay lang ba? Sige, patuyuin ko na lang mamaya. Mainit naman eh. Okay na, kuya. Ay, thank you ma'am. Thank you po.